Huijak koktwmani bisingtwi koktwsal phungo Ambassa thanani Betbagan naka point o checking khlaiwi tongmani jorao khungsa Maruti Suzuki malkhungo naitugwi manjakha kainwi chisa packet bisingo 215 sidi kwran hati, aboni hati dor 2 lekhai wngnai hwnwi sakha SDPO Nirupam Dotto. Patimungo kwrwngjak khoroksa malkhungni driver no arrest khlaikha Ambassa thanani police. Hasra haphang phekmungni yakni kakrwnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo, phiyaba mungsa swlaimung nukjakya. Sal phaikha hwnkhe no kaisa ya khe kaisa thaio phekmungni manwi khwnwi mansukmani koktwma kasai phaio. Abo hai kheno haino hai huijak koktwmani bisingtwi koktwsal phungo Ambassa thanani Betbagan naka point o checking khlai tongmani jorao khungsa Maruti Suzuki malkhungo naitugwi manjakha kainwi chisa packet bisingo 215 sidi kwran. Hatio aboni hati dor 20 lekhai wngnai hwnwi sakha Ambassa bwkhaksani SDPO Nirupam Dotto. Patimungo kwrwngjak khoroksa malkhungni driver no arrest khlaikha Ambassa thanani police, bini mung Ajoy Das. থানার হাতে বিশাল বড় একটা অ্যাচিভমেন্ট হয়। NDPS item, dry cannabis আমরা সিজ করি। তা গোপন খবরের ভিত্তিতে আমরা বেতবাগান নাকাতে ট্যুর করে থাকি, একটা ছোট গাড়ি, মারুতি সুজুকি সুইফট, এই গাড়িতে অনেক ড্রাই ক্যানাবিস আসার ইনফরমেশন ছিল। সেই অনুসারে আমরা proper procedure maintain করে সার্চ এবং ইয়ে করি, সার্চ কন্ডাক্ট করি। তখন 215 কেজি আমরা suspected to be dry cannabis আমরা এনডিপিএস হিসেবে সিজ করি। Market value, sir? Market value যদি কালোবাজারি মার্কেট ভ্যালু ধরা হয়, 20 লাখের উপরে আর কি। স্যার, গাড়ির নাম্বার? গাড়ির নাম্বার? গাড়ির number TR 01 CF 0285। কয়জনকে আটক করা হয়েছে, স্যার? একজন ড্রাইভার ছিল গাড়িতে, আমরা ডিটেন করি। কোথা থেকে কোথায় যেতে আসতো গাড়িটা এরকম? গাড়িটা ধর্মনগরের উদ্দেশ্যে রওনা হচ্ছিল, আগরতলার দিক থেকে আসছিল। Patimungno twi koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha o malkhung Agartala ni simi Dharmanagar phaising thangwi tongmani hwnwi. Paithago malkhungni driver ni mungwi NDPS tei kerongo khlaijakha FIR. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk Ambassa thanani police. Ambassani simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. ঢাকের বাদ্য বেজে ওঠে, উৎসব আসে ঘরে। বিশ্বকর্মা পুজোর আনন্দে ঝলমল করুন, গহনায় সোনা ঝরে। ঘরে ঘরে প্রস্তুতি শুরু, আসছে বিশ্বকর্মা পুজো। শহর জুড়ে উৎসবের রং আর সাজের পালা শুরু হয়েছে সব্বার মনে। এই আনন্দকে আরো উজ্জ্বল করতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি নিয়ে এসেছে দুর্দান্ত সব অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30 শতাংশের আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100 শতাংশ ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। এইসব অফার চলবে সীমিত সময়ের জন্যই, 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 17ই সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাহলে এ বিশ্বকর্মা পুজোয় গহনার আভা ছড়িয়ে দিন শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা।